Gua kalau ngeliat bocah pada main kobakan begitu, jadi pengen kecil lagi gua. Enak banget perasaan kalau hidup sama kecil tuh. Yang ada bawaannya ceria mulu. Kayak Ki Semprul lah. Mau kemana itu dia? Ki! Ki Semprul! Sini! Ah. Duduk, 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 duduk. Itu bawa buntelan begitu, ceritanya ini mau kemana ente? Oh, lu baru tahu? Ya makanya saya nanya. Kita jarang ketemu sih ya. Iya. Ya udah kadongan ketemu. Jadi gue ceritain dah. Ya, itu penting. Cerita itu penting. Lu mau cerita yang panjang apa yang pendek? Yang tanggung dah. Kalau kependekan gak enak. Kepanjangan juga kagak enak juga. Capek dengerinnya. Iya. Begini. Jadi selama ini lu jarang ketemu gua juga jarang ketemu lu. Gua lagi berkelana. Wah, berkelana. Bukan main. Itu ceritanya bisa berkelana tuh bagaimana itu awalnya itu? Jadi belum lama gua ketemu sama Haji Oma. Oma Irama. Oma Irama. Soneta. Soneta. Raja Dangdut. Raja Dangdut. Wah, keren. Iya. Ah, iya. Terus kata Oma bagaimana Dia kata Oma? ngomong begini. Rul, lu jangan sering-sering begadang. Iya. Kalau tak ada artinya. Oh. Nah, itu doang. Lebih baik lu berkelana. Akhirnya gue ikutin. Gue berkelana. Iya, tapi boleh juga sih Kong, berkelana itu penting buat nambah wawasan. Jadi nggak kayak katak dalam tempurung. Nah. Kalau keseringan katak dalam tempurung, ntar orang bilang ente cebong. Nah, jadi berkelana itu penting biar supaya kita bisa menyikapi kehidupan dengan bijaksana. Lah iya, lagi ya lah. Ya kalau namanya cebong, tahu diri. Kalau gede paling-paling jadi kodok. Iya. Cuma kan permasalahannya nih. Apa? Ki Semprul kan umurnya udah nggak muda lagi, udah tua. Apa iya masih terus mau berkelana? Nah. Lu jangan ngomong-ngomong umur, masalah ngomong-ngomong tua. Iya. Jadi gua umur boleh tua. Iya. Tapi darah gua dong. Darah muda, darahnya para remaja. Telolet, telolet. Ah, asik Kang. Ah, kan ada. Ini kadang-kadang yang bikin ayah kangen nih sama Ki Semprul. Iya. Kayak begitunya tuh. Bisa aja loh. Bukan ngangkat-ngangkat ini mah kenyataan. Ya tapi kan biar kata umur tua, darah-darah muda nih. Muda. Iya. Tapi mudah-mudahan nggak kayak dulu kok. Sekarang Kang sudah terbebas dari Mirasantika. Itu kan masalah. Iya. Nah, kalau yang namanya Mirasantika, itu mah gua udah tinggalin. Oh. Sama lagi satu kesukaan gua. Iya. Judi. Oh. Iya. Udah buang. Oh gitu. Jadi udah kagak main Mirasantika, udah kagak demen lagi sama judi. Ah. Ceritanya udah insaf apa? Ya, begitulah. Ah, begitulah. Karena kita harus menjadi orang yang bertakwa. Iya. Walaupun kita miskin, jangan bersedih. Walaupun kita kaya, jangan bangga. Karena derajat manusia di sisi Tuhan karena takwa. Iya, cakep. Bukan gue yang ngomong, Haji Oma Irama. Oh, Haji Oma Irama. Iya. Pengetahuan-pengetahuan berdasarkan pengalaman itu kan bisa jadi pembelajaran buat generasi muda atau buat temen-temen Ki Semprul nih. Nah sekarang saya minta dah, bagi dah saya pengalaman waktu Ki Semprul berkelana. Cuma paham dah, kan kalau kisah lama yang enak kisah cinta. Coba pengalaman Ki Semprul bagaimana coba? Jadi sebetulnya dulu waktu muda gue punya kisah cinta segitiga. Nah, Cinta pertama gua sebetulnya itu dulu waktu gua berkelana ke kampung. Berkelana satu, berkelana dua, apa berkelana tiga, Kong? Itu waktu berkelana satu kayaknya. Oh, berkelana satu. Gua pernah ke kampung. Iya. Nah, di kampung itu adalah perempuan. Masya Allah. Kayaknya cakep banget perempuan. Jadi kalau kita memandang bibirnya yang selalu basah, sama seperti kita memandang mangga muda. Waduh, waduh. Keces. Nah, perempuan itu orang sebut bunga. Bunga desa. Kalau bunga desa mah, Kong, cakepnya kagak ketulungan. Lah, asal lu tahu aja ya. Iya. Dari yang masih muda, yang perjaka, yang duda, sampai yang aki-aki, pada penasaran. Pada penasaran? Pada penasaran. Bukan main. Pengen dapetin dia. Iya. Termasuk gua. Ah, jadi katakanlah walaupun aki udah sempat ngeliat yang bahenol montok demplon begitu, yang jadi inceran semua banyak orang, itu kan tidak merusak melodi cinta yang pernah aki jalanin dulu, misalnya sama Andi. Lah, ngapa mendadak sedih begitu kok? Lu jangan sebut-sebut Ani. Apa emang? Ani udah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi Ki, emang nggak etis kalau kita ngomongin orang-orang yang udah meninggal. Terlalu. Udah. Kalau gitu, gue mau ngelanjutin berkelana lagi ya. Iya. Insya Allah kita jumpa lagi. Amin. Insya Allah gua datang lagi. Amin. Ya kok.